وهذا الرجل ما كان يستطيع التبرز إلا عن طريق وضع كيس خارجي يتبرز فيه. سبحان الله، هذا الرجل أيضا الأطباء قالوا له أيامك معدودة. فهذا الرجل لم يبقى له إلا أن يلجأ إلى الله عز وجل، فلجأ إلى الله واستعان بالله، وقرروا إجراء عملية خطيرة جدا. قبل إجراء العملية بيوم، هذا الرجل من صلاة المغرب إلى صلاة الفجر كان يقرأ القرآن ويدعو الله سبحانه وتعالى. سبحان الله، بعد أن انتهى قبل الفجر تبرز بشكل طبيعي. سبحان الله، الآن جاء الطبيب حتى يعني يجري الفحص قبل إجراء العملية. الطبيب استغرب، ووضع الرجل اختلف كلية. قاموا بالأشعة، تبين بأن الرجل قد شفي شفاء تاما بإذن الله عز وجل. وتذكر قول الحق تبارك وتعالى: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. سبحانه وتعالى. Yang berikutnya, seorang laki-laki yang terkena penyakit kanker usus, ya. Tentu saja samping sakit, dia juga tidak bisa buang air besar. Dan tidak ada kata lain kecuali dia hanya mengadukan masalah ini kepada Allah Azza wa Jalla. Karena dokter sudah melakukan pemeriksaan dan ini harus dilakukan operasi secepatnya, ya. Maka dengan kepasrahan kepada Allah Azza wa Jalla, setiap hari hidupnya untuk membaca Al-Quran. Mulai dari pada subuh terus sampai malam dia selalu membaca Al-Quran Karim. Nah, setelah beberapa hari kemudian pada subuh ketika dia akan membaca Al-Quran Karim, maka dia merasa ingin ke belakang. Maka ternyata dia bisa buang air dengan normal, tidak ada hambatan. Allah Akbar. Ya. Kemudian dia periksa ke dokter yang sebelumnya memeriksa dia, kemudian siap untuk dilakukan operasi. Tapi sebelum dioperasi dicek lagi, ternyata kanker ususnya itu sudah tidak ada, sudah bersih, Masya Allah. Maka dia baru mengingat, inilah Allah Azza wa Jalla menurunkan Al-Quran sebagai syifa wa rahmah lil mu'minin. Wa nunazzi minal Qur'ani ma huwa syifa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu zalimina illa khasara. القصة الخامسة أيها الأحبة تحت عنوان: أعاني من سرطان بالعين. ذات يوم كنت أمشي في الطريق وإذا برجل يحتضنني. نظرت ما أعرفه، قال: أنا متأكد أنك لا تذكرني. انظر إلى هذه الفتاة، وجدت فتاة تقريبا في سن 12. قال لي: هذه الفتاة عندما كان عمرها 2 أصيبت بسرطان في العين، وقام الأطباء بإجراء عملية استأصلوا العين، ولكن قالوا أن المرض منتشر، يعني سوف ينتشر في الجسم ولن تعيش أكثر من أسابيع. فكان يعني الناس كلهم كانوا يجيبوا لي إياها، كنت أقرأ عليها يوميا في العيادة. قل لي: هذه البنت الآن من الله عليها بالشفاء بفضله سبحانه وتعالى، وأنت تراها الآن عمرها 12 عاما. Istilah berikutnya yang kelima, seorang anak putri masih kecil, umur 2 tahun, dia terkena serangan kanker di matanya, ya. Maka para dokter menyampaikan bahwa kanker di matanya ini akan cepat menyebar ke seluruh tubuhnya. Maka ini sesuatu yang sangat dikhawatirkan oleh keluarganya dan juga bisa mengakibatkan kematian yang tidak lama lagi, ya. Maka
maka kemudian dilakukanlah ya terapi ruqyah syariah secara intensif, ya Masya Allah. Maka kalau menurut dokter harus dioperasi dan juga harus diambil, ya matanya harus diambil, harus diangkat, ya karena tidak ada cara yang lain selain itu. Tetapi dengan izin Allah dan karunia Allah, saat diruqyah maka Allah memberikan kesembuhan kepada putri kecil ini, Masya Allah. Dan sekarang putri ini usianya sudah 12 tahun. Allah Akbar, Masya Allah. القصة السادسة والأخيرة هذه كان عندنا أخ فاضل من 2 إلى 3 سنوات. هذا الرجل يعني قصته غريبة عجيبة، حتى أني طلبت منه أن يكتب القصة، فسوف أذكر لكم قصة هذا الرجل الذي يدعى أبو سلامة. نقول بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، لقد رحمني الله تعالى بمرض السرطان بالغدد اللمفاوية، وكان منتشر في الرئتين والقصبات الهوائية والعظم والنخاع، ولوكيميا الدم الحاد استمر 7 سنوات، خلالها تلقيت العلاج الكيماوي وأشعة نووي العلاجية، لم أستفد من العلاج وتدهورت صحتي حتى أصبح لا يوجد عندي مناعة، وكانت المناعة 300 والدم نزل إلى 6 وصفائح الدم 25,000 وحدة صفائح إلى أقل مستوى، بحيث إذا نزلت دون ذلك يكون الإنسان معرض لنزيف داخلي في الدماغ. مع العلم أنه تم إعطائي أكثر من 50 إبرة رفع المناعة ولم يستجب الجسم، وأكثر من 50 وحدة دم وأكثر من 60 وحدة صفائح الدم. أخبرني رئيس دائرة أمراض الدم في مدينة طبية بأن وضعي الصحي حرج ولم ينفع معي العلاج، وأصبح السرطان منتشر وعلامات الوفاة تبدو قريبة، وأنه طبيا لا يحتمل العيش أكثر من أسبوع أو أسبوعين. وأخبرني أنه إذا بقيت على قيد الحياة فسآمر بإخراجك من المستشفى، كونه هناك مرضى بحاجة للعلاج واستخدام السرير. بعد ذلك دكتور فائق مدانات رئيس قسم الأمراض الدم تكلم معي، ابن عمي قادم من العمرة، ابن عمه ذهب إلى العمرة فيستشيرني ماذا أحضر لك هدية، فأخبرته بأني بإعداد الموتى ولكني مشتاق لماء زمزم، كوني قبل أكثر من 10 سنوات لم أذهب للعمرة، وكان آخر عهدي بالحرم عندما أديت فريضة الحج بالمسابقة الدينية، يعني كان في مسابقة دينية فاز فيها وذهب على حساب القوات المسلحة، وأنا في مكاني على سجادة الصلاة قرأ بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم 7 مرات، سورة الفاتحة 7 مرات، سورة ياسين، أدعية الشفاء مع كرم بالدعاء بكلمة والمسلمين، وتكرار كل دعاء 7 مرات. ختمت بقول اللهم إنك تسمع كلامي وترى مكاني، أفوضك وأوكلك أمري فأنت خير وكيل، فأعطني ما تراه خيرا لي يدفع بلاء أو استجابة الدعاء أو تأخير لي ليوم القيامة، اللهم يا مغيث أغثني. النتيجة صباح اليوم السبت فعل ذلك من العصر إلى بعد العشاء، ارتفع الدم من 6 إلى 19، مناعة من 300 إلى 3000، صفائح الدم من 25,000 إلى 175,000، واختفت الأورام. وبعد الفحص الإشعاعي والخزع تبين لا يوجد أي خلايا سرطانية نشطة. الحمد لله، شفاء تام عام 2009. من الذي شفى هذا الرجل؟ الذي شافاه هو الله عز وجل. عندما الإنسان يلجأ إلى الله بيقين وإخلاص
يأتي الشفاء بإذن الله عز وجل. هذا وضع هذا الرجل كما حصل مع ذلك الذي كان يعاني من القولون، من سرطان القولون، لجأ إلى الله، أناخ نفسه على أعتاب بابه سبحانه وتعالى، لجأ إليه، تضرع إليه، وكانت هذه النتيجة. الآن طبيا أيها الأحبة، طبيا الطب يقول لك هذا شيء مستحيل. يعني رأيت انتحال الرجل ووضع الرجل، هذا شيء مستحيل، ولكن ما في شيء بعيد عن رب العالمين سبحانه وتعالى، وهو القائل وإذا مرضت فهو يشفي. Kisah berikutnya, seseorang yang menderita kanker ya, kelenjar kening yang sudah metastase ataupun penyebaran sampai ke paru-paru, ke organ pernapasan, dan selama 2-3 tahun dia merasakan yang sangat berat. Dia adalah Abu Salamah, ya. Hari-hari hanyalah merasakan sakit dan sangat berat, dan tanda-tanda kematian sudah semakin dekat, ya. Bahkan dari pihak rumah sakit pun akan memulangkan dia karena dikatakan Anda sudah tidak perlu berobat lagi karena segala macam pengobatan sudah tidak ada manfaatnya lagi. Sementara ya kamar perawatan bisa digunakan oleh pasien yang lain yang bisa diterapi ataupun diobati di rumah sakit ini. Jadi dia sudah kabarnya diusir dari rumah sakit ini. Maka kemudian dia minta waktu untuk ya beberapa hari, dan dia ingatlah air Zam-Zam. Dia sudah bertahun-tahun tidak ya, menjalankan umrah dan tidak minum air Zam-Zam. Maka kemudian didatangkanlah air Zam-Zam. Kemudian dia berdoa kepada Allah Azza wa Jalla dengan membaca Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwas sami'ul 'alim. Dibaca 7 kali Al-Fatihah, 7 kali baca Yasin, kemudian baca doa-doa yang lain, termasuk juga 3 qul ya. Dia baca. Kemudian ditutup dengan sebuah doa, ya Allah, sesungguhnya Engkau mendengar ucapanku dan doaku. Ya Allah, yang Maha menyelamatkan, maka selamatkanlah aku. Ya. Jadi dia memohon kepada Allah Azza wa Jalla. Penyakit ini tidak ada yang bisa mengangkat kecuali Engkau ya Allah. Ya, maka dia memohon kesembuhan. Atau kalau Engkau menginginkan ini sebagai pengampunan dosa di hari kiamat, maka dia pun juga redha, Masya Allah. Ya. Nah, inilah pentingnya seseorang itu bermunajat kepada Allah, al-luju ila Allah, langsung lari menuju Allah Azza wa Jalla. Masya Allah. Di hari Jumat itulah dia bermunajat kepada Allah. Maka keesokan harinya, yaitu Sabtu pagi, dia melakukan, badannya terasa ringan, enteng. Keluhan-keluhan yang selama ini dia derita sudah tidak ada. Maka kemudian dilakukan cek laboratorium. Ternyata sudah tidak ada sel kanker sama sekali, 0. Masya Allah Akbar. Inilah peristiwa yang terjadi pada tahun 2009. Masya Allah. ولذلك أيها الأحبة، أنا أشد على عضد أخي وأستاذنا الأستاذ نور الدين الأندونيسي في متابعة هذه الأبحاث ومتابعة هذه الأمور وعرضها على الطب، حتى نزرع يقينا عند الأطباء بأن القرآن والدعاء خير بإذن الله عز وجل، وهو شفاء ورحمة لا محالة. هذا أمر مهم جدا، وهذه الأبحاث قد تؤدي بالمستقبل بإذن الله عز وجل إلى انقلاب كبيرة عند الأطباء. ونحن كما قلنا ليس الهدف أن نزرع هناك مشاكل بين الطب وبين الرقية، إنما هدفنا جميعا أن نقدم كل ما نستطيع لهذا المريض الذي نسأل الله سبحانه وتعالى أن يشافيه وأن يعافيه بإذن الله عز وجل. طبعا الآن بالنسبة لقراءة سورة ياسين،
لابد أن نعلم أيها الأحبة سورة ياسين لم يرد فيها حديث صحيح مطلقا. هذا بس من التذكير. ذكرها طاووس قال تقرأ عند رأس المحتضر. أما ما هناك أحاديث عليكم ما هناك أي حديث صحيح يبين بأن سورة ياسين لها ميزة ولها فضل على سائر السور، والقرآن كله خير وشفاء ورحمة. ونقول دائما نركز على آيات الشفاء التي وردت في الرقى الشرعية، ذكرتها وأعيدها: الفاتحة، أول 5 آيات بقرة، آية الكرسي، آمن الرسول، الكافرون، إخلاص، المعوذتين. 7 أو 8 سور هذه ثابتة نصا. ولو زدنا آيات الشفاء كما ذكرها الشنقيطي ل7 سور وآيات الشفاء فلا بأس بذلك، لأنها شفاء ورحمة بإذن الله عز وجل. Ikhwani fillah, kita perlu menegaskan bahwa Al-Quranul Karim dan doa-doa yang kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala ini merupakan khairul ilaj, terapi yang terbaik. Meskipun kita tidak ingin membenturkan terapi ini dengan ilmu kedokteran, tapi kita memberikan solusi dan juga mendukung kedokteran supaya lebih memahami tentang ayat-ayat Al-Quran ataupun juga ruqyah syariah. Maka kita jangan sampai membuat jarak dengan ilmu kedokteran, karena memang Al-Quran Al-Karim dan ruqyah syariah ini memiliki kemuliaan yang tersendiri di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena ayat-ayat yang Allah turunkan itu sebagai mukjizat yang abadi, sebagai syifa wa rahmah bagi orang-orang yang beriman. Nah, kemudian beliau menyampaikan tentang surah Yasin. Tidak ada hadis yang sahih yang menjelaskan tentang keutamaan surah Yasin. Semuanya hadisnya adalah dhaif ya. Hanya saja surah Yasin tetap bagian dari Al-Quran. Kita membacanya juga merupakan kemuliaan. Sebagaimana kita membaca ayat-ayat tentang syifa untuk kesembuhan, maka ini juga merupakan kemuliaan. Nah, sedangkan ada ayat-ayat yang secara khusus disampaikan oleh baginda Rasulullah SAW, sebagaimana membaca Al-Fatihah, kemudian 5 ayat di awal surah Al-Baqarah, kemudian ayatul kursi akhir Al-Baqarah, kemudian membaca surah Al-Kafirun, Al-Ikhlas, Al-Falaq, dan An-Nas. Maka ini merupakan hadis yang sahih. Sedangkan membaca ayat-ayat yang lain, maka ini merupakan kemuliaan bagi kita, karena kita membaca Al-Quran Al-Karim tetap sebagai syifa wa rahmah, kesembuhan dan rahmat dari Allah bagi orang-orang yang beriman. Maka inilah kemuliaan yang Allah berikan kepada orang-orang yang mendalami ruqyah syariah. Barakallahu fikum. الآن أيها الأحبة كذلك لا ضير أن نستفيد سواء من أبحاث الطب أو من أبحاث معالجين بالرقى الشرعية بخصوص بعض الأدوية أو العلاجات المتعلقة بهذا المرض. قرأت قبل فترة مقالة للدكتور الفاضل حامد المالكي. هذا الدكتور أرسل إلى إنجلترا، وكانوا يقومون بإجراء أبحاث على علاج مرض السرطان. قال كنا مجموعات، وكل جزء كل مجموعة تختص بنوع من الأشياء الطبيعية. قال هذا في جامعة إنشفيل في إنجلترا. قال سبحان الله، قررنا أن نقوم بأبحاث على الرمان، على الصبار، وكذلك على الملفوف الأحمر. قال سبحان الله، بعد الأبحاث وبعد الدراسات تبين بأن الرمان استخدامه للمصاب بمرض السرطان
يقتل الخلايا السرطانية نهائيا. قال بعض يعني زي الملفوف، قال يؤثر تأثير طيب ولكن بعد فترة. أما الرمان يقتل مباشرة، ما يترك، يقتل مباشرة. فلا ضير ولا تثريب أيها الأحبة أن نستفيد من هذه المعلومة اللي أنا قدمتها للأستاذ نور الدين، والآن يستخدمها مع المرضى، لأنه هذا أمر طيب. نحن جميعا هدفنا، كلنا هدفنا أن نكون مع المرضى، نأخذ بأيديهم إلى بر الأمان حتى يدعوا لنا دعوة تدخر لدينا عند الله عز وجل يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Ikhwanillah, berkaitan dengan penelitian-penelitian para dokter dan juga para peruqyah yang ditulis, maka ini juga merupakan sesuatu yang berharga bagi kita semuanya. Ya, ketika para dokter melakukan penelitian tentang kanker, maka ini juga menambah wawasan bagi kita. Nah, sebagaimana ya Ustadzuna Karim, Ustadz Nuruddin Al-Indonesia melakukan penelitian bersama para dokter dan menulis tentang pengobatan kanker dengan ruqyah syariah. Maka ini merupakan karunia dari Allah Azza wa Jalla bagi kita semuanya. Kita tinggal menikmati karya ilmiah beliau dan juga didukung oleh para dokter spesialis yang memberikan dukungan dan juga tulisannya yang sekaligus memberikan koreksi terhadap tulisan beliau. Masya Allah. Jazakumullah khairan katsiran. Kemudian penyakit kanker itu bisa juga diobati dengan buah delima. Masya Allah. Karena biji-biji delima itu bisa membunuh sel-sel kanker secara langsung. Masya Allah. Maka ini juga bagian dari karunia Allah yang diberikan kepada kita. Jadi ilmu ini merupakan ilmu yang memberikan manfaat dan keberkahan. Ya, yang mungkin dokter belum bisa menemukan apa yang bisa menyebabkan sel-sel kanker itu bisa mati ataupun habis. Ya, ternyata Allah Azza wa Jalla sudah memberikan ya buah ar-rumman ataupun buah delima bisa dijadikan sebagai obatnya. Misal delima, ya, delima, 5 komsak, D5 ya, ya, insya Allah. كذلك أيها الأحبة، هذه أنا أطلب مش يعني أعتذر من الأستاذ فضلان، أطلب من الأستاذ أحمد الجنيدي أن يقوم بالترجمة، لأنه يعني قمنا قبل أيام عرضت هذا على بعض الإخوة، فأصبحت هذه المصطلحات كلها عند الأستاذ أحمد الجنيدي بإذن الله عز وجل. قدمت خلطة أيضا بعد الدراسة، خلطة ممتازة جدا ولها آثار طيبة بإذن الله عز وجل. وحتى أني أطلب من الأستاذ نور الدين الأندلسي اعتمادها، لأنه في أخت فاضلة عندنا في ماليزيا، الأخت الفاضلة ديانكو، قدمت هذه الدراسة اللي الخلطة اللي علمتها إياها سنة 2017، وأصدرت فيها محلول مرخص من وزارة الصحة في ماليزيا. الخلطة كالتالي، طبعا من سوف يترجم الأستاذ نور الدين، أعتذر من أخي الأستاذ فضلان. طبعا هذه الخلطة نأخذ كيلو من عسل السدر أو من عسل الحبة السوداء، يضاف له، طبعا هاي تأخذ الكيلو، تذهب إلى صاحب المنحلة أو اللي يبيع العسل، تضيف إليها ب 32 جرام من غذاء ملكات النحل، من غذاء ملكات النحل. لأن الكميات المستخدمة حبوب اللقاح، الحبة السوداء، مادة العكبر، وشمع العسل. كيف طريقة؟ نأخذ كوب إما حليب، ذكرت لكم بالأمس أنه ورد في السنة المطهرة، أو ماء زمزم، برضو زمزم في أحاديث
أو ماء مقروء عليه. هذه 3 أمور. نضع فيها ملعقة كبيرة عسل من المرتبان اللي خلطنا معه غذاء ملكات النحل، تمام. ونضع أيضا ملعقة صغيرة من حبوب اللقاح، ويخلط ذلك جيدا ونشربه. بعده مباشرة طبعا إذا كان العكبر فيه كما أخبرني الأستاذ أحمد الجنيدي، العكبر إما هنا في ماليزيا أو إندونيسيا قد يكون سائل، فإن كان سائل نضع ملعقة صغيرة مع المخلوط يخلط، نشربه 3 مرات في اليوم، صباحا ظهرا ومساء بعد الأكل. أما إذا كان العكبر عندنا في الأردن تكون حبوب، فإذا كانت حبوب نأخذ حبة نلفها بشمع العسل ويمضغها المريض بعد استخدام العسل مع الأشياء السابقة. وهذه ما شاء الله تابع يعني لها نفع وأثر طيب، وبخاصة كما قلت لكم في ماليزيا معتمدة من وزارة الصحة. وزارة الصحة لا تعتمد أي شيء إذا ما تيقنت وتبين لها بأن فيه خير بإذن الله عز وجل. Ya. Nah, berkaitan dengan ramuan untuk penyakit kanker, ya, Masya Allah. Beliau akan menyampaikan berkaitan dengan ya, obat-obat herbal untuk penyakit kanker dengan izin Allah. Allah memberikan kesembuhan, dan ini bisa selama 3 bulan, ya, Masya Allah. Ini ada 5 ramuan. Yang pertama 1 kilogram ya madu sider, ya, madu sider. 1 kilogram madu bidara, ya. Kemudian 32 gram royal jelly, ya, atau kira-kira 1 sendok kecil, ya, ini. Kemudian serbuk pea pollen, ya, atau pea pollen dari hasil ini juga lebah juga, ya, ini. Jadi lebah menghasilkan madu, menghasilkan pea pollen, ya. Kemudian haba sauda, ya, ya, haba sauda atau minyak haba sauda 1 sendok kecil, ya. Sendok makan, sendok ini teh biasanya, ya, 1 sudu, ya. Kemudian pea pollen ini 1 sendok kecil, 1 sudu, ya. Kemudian propolis 5 tetes, ya. Propolis ini juga dari hasil lebah juga, 5 tetes, ya. Kemudian ya dari lilin madu ataupun malam, ya, malam yang dihasilkan dari lebah, sepotong kecil, ya, sebesar kapsul kecil, ya, ini, Masya Allah. Nah, caranya bagaimana? Ambil 1 gelas ya air untuk diruqyah, kemudian 1 gelas susu sapi, ya, ya, ini. Kemudian 1 gelas air zam-zam. Jadi ini bisa dicampur dengan tadi itu, ya. Kemudian ya, atau ya pilihan. Jadi boleh mengambil 1 gelas air untuk ruqyah, atau 1 gelas susu sapi, ya, atau 1 gelas air zam-zam, ya. Maka ini bisa dikonsumsi, ya, 1 hari 1 sendok, ya, 1 sendok untuk 3 kali, ya. Jadi sekali mengkonsumsi 1 sendok makan untuk 3 kali, berarti sehari 3 kali, dan bisa dilakukan selama 3 bulan berturut-turut. Maka dengan izin Allah, Allah akan memberikan kesembuhan, Masya Allah. Dan ini merupakan ya asbab hissiyah,
sarana-sarana yang bersifat materi dan herbal. Dan dengan izin Allah, dari Kementerian Kesehatan di Malaysia sudah mengakui resep semacam ini karena memang memberikan pengaruh yang baik terhadap sel-sel kanker dan membunuhnya. Insyaallah. Ya. Iya, ya. Di Malaysia itu pengobatan seperti ini disebut dengan hayyan. Ya, jadi mereka memberikan nama resep ini sebagai hayyan. Ya. Insyaallah. Ya. Walas. ونحن على يقين